Bayangkan ini, setiap malam, tepat jam 1.46, ada suara yang muncul dari arah yang sama, dan tidak ada yang tahu sumbernya. Fenomena ini pertama kali dilaporkan pada 19 Februari 2018 oleh warga di Komplek Danau Permai, Tangerang. Saat semua orang tidur, suara itu muncul, seperti panggilan dari kejauhan. Yang aneh, suaranya tidak keras, tapi cukup untuk membuat orang terbangun. Kadang seperti dentingan logam, kadang seperti hembusan, kadang malah seperti seseorang mengetuk perlahan. Beberapa warga mencoba mencari sumbernya. Mereka memeriksa pipa, tiang listrik, dan bahkan ventilasi rumah lama di ujung blok. Tapi yang aneh, suara itu selalu terdengar dan tidak ada hewan malam yang cocok dengan pola waktunya. Tidak ada mesin terjadwal, tidak ada aktivitas industri. Pertanyaannya, bagaimana mungkin suara yang sama selalu muncul pada jam yang sama selama bertahun-tahun, tapi tidak punya sumber pasti?